Buhay man mo ko ano trahe. May buntag ba? Si Jose Pamisa ka? Ano kay kaso di ay? Reso bitaan eh. Mama, pangita na nay kaso. Hatod na bista ho. Teka, te. Aho. Oh. Aba, tama po na. Kanay ko ilawganan. Bayad daw 5,000 diri. Diri ra kwaon. Oh, no! Barato. Barato din ang taho pa. Kuha naman ka sako unom. Oh, ito po na mahuman sa pista. Nakay na ka maboy de eh. Diri na damo ko bayad 5,000. I-discarga na namo. Oh, dito na ito agi. Oh, Asa? Ato lang bayungan. So mga boss. Eh, discarga 5 ang tulo lang. aw. Ala na, tangon di sana. Dere ba? Dere ba? Ano? Kulad nga. Ari mo ni kargahan. Lata na to ay sa imboto. Tete, nakita. Happy birthday, ma. Ready? Anak, ma'am, sa Saudi. Nasa mo padala chocolate bouquet. Duha ka. Wow! Duha ka lechon manok, then puto o lumpia. Then, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Diyan na pagpaknik. Nay message dire mong anak, ma'am. Akong basahon mama, ingon sa dire. A special birthday message for my mama. So wishing you more happiness and long life. A simple mother who's always there for us. No birthday wishes, greetings and message can express the world amount of a good heart. Say bliss as always. Thank you for being a good mother and thank you for taking care of my son. Again, happy birthday, ma. I love you so much. Salamat. Ma, happy 56th birthday. Tani, tagaan ka pa og taas na kinabuhi sa Ginoo. Og maayong panglawas lang permi. Og tani, hangyo lang nako sa inyo nga iwas-iwas na sa alak, dili na magsigig inom. Og pasensya na nga gi-surprise ta ka. Kay gusto lang nako nga malipayon ka sa imong kaarawan. Tani, happy ka. Og enjoy your day. Happy birthday again, ma. I love you. Ito. Eh, birahan ni ma'am, birahan. Nanay ko, haligiya. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. 18,000 na ito, ma'am. Dito ang inyong anak. Masulti rin sa birthday si mama. Happy birthday, mama. Relax, sir. Birthday pa, Maura. Kasweet. Iya. Asa na nilakaw no? Dali. Ay. Ikaw na, sir. Ala, ako pagid. Sige, mara to. Happy birthday, ma. Wala. Thank you sa tanan, sa imong pagkamaayo. Salamat. Enjoy your day. Ako na lang masulti. Oh. Happy birthday na ino tagan kag
taas ang kinabuhi sa Ginoo. Abangan ang og morot. Ma'am, masulti mo sa imong anak nga surprise ka karon. Salamat. Ay dako sa inyong surprise na ko. Labi na kay Lee. Salamat kay thank you. Masulti sa mo sa birthday sa imong asawa. Sa masulti mo sa imong birthday. Mahal. Nya? Aw, ano ra? Waday kiss, waday kiss. Ah, Ha? human naman. Di mo na-request ba imong anak na birthday kiss na sa Sagdan. Amo.